Yeah. So mo tato tu si le Teuteronome. Lona mo tau po e tolu. O le foi po e tas foi tamo foi po luas fu tasi mo le luas fu lua. Teuteronome. Lona mo tau po e tolu. Foi po luas fu tasi mo luas lua mo mai pala mai viele li. So you form a talo. Faf taita mao na ne awa noa matango fie. I whapinao na e hanga leima tala whalongo lau whanau re ni tai au ta maa. Ono se upu whamalusi ei mātou. Hawa o I mātou, whapoto I mātou le tua. Hawa o ne o langa le tua, lo mātou iai le tua, le se me whaingo fia, mātou te whamoe le tua lo fio, whamoe lo upu le tua, lo whapinao le mātou whangolongo, whaitau, mao au ina te mā, I whaimata iala o mātou tangata. Ai anga le lei mai oi, whamoe mai oi, I whalongo lau whanau le ne tai au, ano sofa Yesu, amene. Praise the Lord. Amen. God is good. And all the time. God is good. And all the time. Amen. Yeah, e mo mono whaftai le tuono ne awa noa matango fie. E whaftai fo le tuono tō whinga o yorusu moe. But I think awa pia ua o ele anganga le tua le sa hamaya cha o te la mani asia. I think the word that I studied is the time to let our people know. Amen. Lea te whaftai le tua ne tai au. Amen. Amen. Ia la tatu wori tatu tusi whaitau. O le tatu whaitau mai whai po lusu tasi, mai lusu lua. Ia, o ia o no pō, na o whai atu ai, ia Yosua, o whape atu. Uma lava. Praise the Lord. Hea pēr tātou toi whaitau tasi mai ama leo tele. Manino, mai e mama lama le e whawhaingo fie nei le tātou whiau ne tai au. Tātou whaitau whaitasi I ia. O whape atu. Na e loa atu I o lava mata I mea uma lava na whaia e le li. Tua I atu tō lua. E whapea fo'i ana whaia I le mālona. Lea. Hoa tō te mātatau iai lātou. A wā o le nuano. O ia e tau mō tō. Praise the Lord. So, there was something else that I was studying. So, whaitau hino o no. Fia mama lama ma ia o ina I whailo loto na le o langa lo tato wolai nei I le nei lau langi. Sau no whailo mama whau o na o mea lo tupu o mea lo e o lai le nei lau langi. I mea lo e tauina I le nei lau langi. Whingita ma whawhita au leo le nei lau langi. O na o mawhawhaula ia o na le tangata suia. Transitioning from your old life to your new life. Amen. O suia lea o e mai leo langa toi leo langa fou. Ale upu le sa tātou whaitau wina o te upu whamalosia mose ia Yosua. Transitioning from leader to leader. Amen. Mai a mose ia Yosua. Upu whamalosia ia mose ia Yosua. Awa o loa mose la whai hiu fo ila na ia taitainga.
Oi lo foi mose o Yosua le la tu la mai. O ia foi so fie le tu. O pu fa malo si la ia mose ia Yosua o na lo e mose. Ele fa ngo fie le ala. Our responsibility le a Yosua le la fa. O le sai ino le nu. Ile mes le nu sa fol ina le tu o iai. Le manuia. Amen. Au no fala ma fa lo fo wo langa. Te fa tai le tu. O le transitioning mala wo langa tu ile langa fo. O la responsibility la ia wo ile me sa fo ina le tu mo I tato mo a. O le ola le fa va. Ele se me fa ngo fia le o langa o tato o la ina me se tato ke siano. O no tu langa o le nei vai tau ma le o langa o le nei o langi o lo tato whenga iai. Tele whafi tau li tele tau o le tato whenga iai. Ilo wheatula o tau o vee. Pau tau o lo o langa. Things come to your way. Tonu o lo wa inga. Tonu e kalesia. Tonu o onga. Youth. Amen. Tonu o whaungali. Tonu o lo la inga ma lo whanau. Tonu e kalesia. Pau te fia wha malo sila ma te wha manatuino. You're transitioning from your old life to your new life. Ua mafua se ale nei mea. Ono mea lea. Amen. Ona o te fia wha malo si e se upu o te wha au tu ai le fiau le nei tai o wha pia. Your battles. O ai o lo tauina o lo taua. Awa le upo wha maalosi a mose e Yosua wha mai. Yosua. Lea na ewa ai e rou lava mata. Mea sa whai e le li. I teimi o taua. Teimi whain whamanui e le tua i a oe. I le tato nu. Teimi na watu na e tangi e toa le tua. A tali mai le tua. Amene. Wha maalosi la na mose e a Yosua. Ona e loe mose. O le awala I le mea o le rato wanga. I le se me whango fear. You will face a lot of things, especially right now. Lea ua tato, loa ua tato, ua sui o tato o langa. Ona ua vea tato I a lii o Yesu ke riso whaima a limfa ola mo tato. Amen. Wo sui e la tato langa mai leo langa tuai. Leo langa fau. Ele se me whango fear la leo langa fau. Awa I ua tato ilo ino. E tele whawhitau I tato te whianga iai. Amen. E tele whawhito songa la ato he sau ia oe. Lo tua nai. Mea sa e whaia. Ai whamaitala le upua mo se a. Lea sa e whaia iau lava mata. Mea sa whaia le li. So if you le tau me who's fighting your battles? Oi lo tau wino lo tau. E tolu la va inga e tato se lo ina e lo tau ina I tau tato te mine. Amen. Te tonu foi wo lo tato. Me mo mua lo tau ina lava oi lava lo oi tau. Me alono lua lo e tau fai e mai se nga te tau lo tau. Ma me alon tonu I e sanga talo tu ina tu le tu na te tau ina lo tau na tau. Amen. So nowadays o langa lo tato ye le vai tau nei. That's what is going on. A lot of people trying to fight their own battles. Whanga lava langa ye poto mala ye malo si e tau ela na ye tau. Pa o fesili e usele le. Do you think that it's going to end up good? If you use your strength and your mind or whatever, you have to fight your own battles. Does it end up good? Or it will never end up good. If you are trying to fight your own battles in this life, it will never end up good. If it's in school, youth, it will never end up good. The battles you go into school. Lo tauina oi te tonu wa onga. Kele faso songa. Teme ate alua toi mal fale ma lo fale o e latu I le pasi a onga ke minga lo o mai faso songa ya oi. Right, youth? By the time you get in the school bus, that's the time all those things come in you, Your friends come to you and trying to tell you do this, do that, Ke minga, that's the time you start your battles.
He mga loa matau ne tauina lo taua. Sometimes you let yourself, fight your battle. When your friend tell you to do this, you're going to do it. That's how you're going to fight your battle, because you're going to do it. You say, okay, let's do it. But the question is, you have to ask your question, does it always end up good? No, right? It will never end up good. You're going to end up probably suspending school. Or whaasala o le aonga. Ka wale la, ka wale ia matua. Au le aonga ia matua, ma aonga tunu luku lo whaia peo. Amen. Lona lua lo tau whainisi e tauina o lato tau e whaungainis. Sometimes you don't, e ren whaioenga tau lo tau ia, ngai vili lore lo wo. Vili seisi tangata lo wa inga, whamatala iau tau. Pa vili lao e tangata le whaola ina. Ia, pauan mela i sau le kangakanga i ke kalangoenga o perua makoi. Amen. If you call the wrong person, you call the wrong person to fight your battle, they're not going to give you any good encouragement. That's especially people that's out there in the world. When you tell them what is going on in your life, all they think about is what? It's guns and knife and, doing the wrong thing. Does it end up good? No. Ameni. They're not going to do anything. They're going to be there, but they're going to run away. Ameni. It's all that calavera ya John Wayne, Waylo John Wayne. Why Mamma John Wayne? John Wayne was a good fighter. Orgaka Kaufanga. Hela le mea sa ku pulisi ke mi mai nga ku inkia ka o so faile campa John Wayne. Pamela kala la lising nga kai ala ko poi. Kamo e ko ya John Wayne. Loko kikia o malo inkia. Ala ngo fo le John Wayne like he always do in the movies. Awole popoli. Tu umaya cha. Ko saule longo luari si ka po mai John Wayne. Loko kikia o malo inkia. Ala mera fai mai. Awole ko popoli. Har ku me ai lo so fongua ma sau ni melo fanga. Ko saulo long ko luri si ka mi ki lo la kala ka melo ka fanga mai au. Mai lo ka fanga mai au lo ve mai se vanga ia. Me ka cha Wayne mai lo fanga. Malo pulo, fela o sofongo. Al ku o ya fa so lo sofongo, al so lunga mai ka cha Wayne, ya su el me o la ngaka. That's how it's going to be. Sometimes you run to the wrong person. And then after that they're going to run away from you. Ai kia e oi. Ameni. Ele si bu fa sa mo vele fa mai e fa tau tala lau fai vanga i sola lafia ya ki e lau nguku. And that's so true. Pea mamalama leo ele winga le upunga. Ameni. Famai awa fatau tala ina lau faiva leo, the tongue. Awa lau faiva sola lafi, e sao, e lafi lau faiva. Ala me aki ai, e aki e lau nguku. Ameni. And that is so true. Awa se share tangata te alu yai. Ele mo si mo fainga fighting a perros oi. Al melon solu. Now le tu ala vai fainga fighting a perros oi. Amen. It's only God. O te fia maina le tala I Yosefatu le tupu Yosefatu. Le tala le lua no fainga tupulo na tau po lua se fulu. Ono le oso fainga a moni mamo api ile Yosefatu. Tamo atu le tonu le tasi tangata fa mai le tupu. Fa mai to tele tangata lo oso fight lo sau mai mo ya lato. Sa fefe Yosefatu. Awa sa ilo Yosefatu. Ile inka mai kangaka makwai kangaka kwa ko kela ka it's thousands and thousands of people that's coming. Ameni. E sa fa mai tala tusi fa mai sa matau ya Yosefatu. But you know what? Ho le fefe Yosefatu. Sa mo tu ina ile tuo. Ele va pena fefe Yosefatu sola. Ele fa pena fefe Yosefatu la sauni Yosefatu fa pena tu no sau. Sauni la ka ko kau me kau ai Isi ka ko fika ko ele mega. Kangi fele fusu kangi Ameni.
O isi kaka fa penga ke roa ke mele like ki nganga le mafai diska miki ke like kan ya alai fusua ele fa penga mana tu se fatu mana tu se fatu sa vala au lo no wa saungi ang pongi te chalo sa ili le tu o puya lo se fatu ye tato sa ili le tu ele asi si me se mana tu se fatu amen. O manatu fo ia sauna o ia tātou te mia o mai whawhita uli ma tau lo langa. Awa tātou taitonu. Pe upa mose, le nawa wa ai e o mata le mata o fiema le leo le tua. Amen. Mai le au maina o e mai lalo se tuina o i lunga. Amen. Le nawa wa ai e o mata. Pa mai la ia le wha le ia se whatua. Ana pongi, masa ili le tua. Lera mena tupu, sa uma ona te talo sa whapoto le nu. Te talo ia yo se fatu. Tuina tu le tua, uma le te talo yo se fatu, ai saule le whiau, mai le tua. Then what happens, mai kala le upo le tua, mai kala le salivile na avia le whiau, for mai just go down there, oh ilalo, you don't have to fight your battles. Upo ia le tua na faya ile nu. O ile whiau le mai le salivile. You don't have to fight your battle. You just stay there and stand your ground. Let me fight your battle. Upu ia whiau le tua sa tuina ia yo se fatu manu. He la me mana ia sa ile mele fa mai stand mai le upu le mai stand your ground. Ele fa pela stand your ground. Fa le lo malo si no. You stand your ground and believe that God will fight your battle. Amen. I always tell my kids that ile te vai tau nei, leo langalo e tātou. Ile tua ma ti apolo. They're like playing tug of war. We all know what tug of war is. If a penana le tauolo tauina le tua. Ma le ti apolo. Mo oi. Mo tātou ye whalaina. Mo tātou ye loanga ia le upu. Mo tātou ye tautonu le tua. This is the war that's going on. Amen. Afa pe tautonu e tau le tua lo taua. Mai tuina tu le tua. God will pull. O le tau le tua e tauina lo taua. And you only is going to be right there. You only stand your ground and believe that he's going to fight your battles. Afa pe le tautonu ma masa salo e. Upu ya kopova mai ele mo sangata masa salo se mea. Afa pe masa salo ele upu le tua ma lo tatonunga ele tua. Ele tauna ele tua lo taua. E tu lei o e ti Apollo. Then you think, who's going to win? Or ti Apollo po le tua? Ti Apollo, right? Pe ai le tatonu e toso ino e ti Apollo. But we always come in here and say, God is good all the time. Amen. God is good all the time. But we always make the decision, ya malor ti Apollo Yahweh. But the question, why? I let tato le wo tato fight out why ma fa longo le fa malo sia. Le wo va ai o mata. You've seen what God has done with your own eyes. We always stand up here and say, God has done miracles in my life. God has blessed me with this. God has healed my sickness. But most of the time, ele malo le tua. I peros lo go ti oi. E malo ti Apollo. Right? God will, the devil will always win that battle because of your decision. Because of what you are thinking of. Ila tusi aroma, tusi aroma no tau pois fulua lenga tato for our we know. Our foi totel. A mio fatasi ma le neila langi. Ai peitai ole toe liliwina fuataina or toa. Lotso. In the English Bible it says what?
Do not conform to what? Pattern of this, but be what? Come on, youth. What? Be transformed of what? Renewing of your mind. Pattern of the world. What is the battle of the world? The battles that we go through, we let the world battle it. Amen? Oh, we have to give it. But from our Lucian to follow our Mose. From my yell. Leo of Iota to Matza. Immersa Fire Lely. From my lay Mose. I was a fefe. I was a mata. It's a winner tour or Taua. God will fight your battles. Amen. Whatever you go through, whatever battle that you fight, you just trust in the Lord. With all your heart. Amen. Trust the Lord. With all your heart and lean what? Not in your own what? Understanding. Acknowledge God with all your what? Ways, and He will straighten your path. Amen. Don't try and fight your own battles. Transition in my kato langa choy. Elise sound to tauina taua leo langa choy. Or neo lo tato leo langa fo. Transition in your life from the old life to the new life. Ono o Yesu Keriso. Ono le mea sa faya Yesu Keriso mo oe mao no lofa. Amen. And then, Romans 12 that we were talking about. Renew your mind. Ia liliu wina lo mafafau. Lo loto. Mai mea watu anai. E tauna faulo mafafau mai e taltonu. Awa sa faya le tua mea matautia lo wolanga. Sa faya le tua mea matautia ia te oe. And a lot of times, e tato mai luma tato mori maua le anga leima le mata mo fio le tua. Ilona whamalo longa I mea o ia fowai. Ua tato moa nei ta vale, mo moa nei mea, mo moa nei mea. But a lot of times, e malo alati Apollo. Amen. But the word of God, we need to trust in the Lord with all your heart. Amen. Ye tato tuina I le tua. Like I said, God is fighting our battles. That's what He's doing right now. In your life. Whatever battle you go through, you just put in your head, God is on the other side, the devil is on the other side, and you are in the middle. If you love God, you let God pull you away from God, will pull you away. All you got to do is stand your ground and believe in God and give it to God. And God will pull you away. You don't have to fight. You just stand there. Stand in agreement. Stand in what you believe in. And let God pull you away from whatever trouble that you are facing right now. In school, youth, in whatever thing that goes on in life, in your job, your work, your household, let God do it. God will deal with it. All you got to do is stand your ground. God will make a way. Amen. Let Him fight our battles. Because it's not easy. There's a lot of things that go on right now. Amen. I just want to fai ula la te au le neta o ono se me matau tia fo sa tupu fo ma wa inga le nava yes. I know a lot of you know, some of you don't. Ile I me sa tupu fo o me lo mato yai, me sa mato no fo. It's so amazing what God did. Ile puinga le tua I tonu mai and o te whaftai au I le tua na le isi ma mātou what you call salave ai pe manu ai fo I ono le mesa tupu o le mātou melo mātou ia. Battles that goes through in there. But all we got to do is just pray for those people. Pray for those kids. I wasn't mad, but, I was kind of down because of my family, because what happened. Well, that's the only thing that came up.
Ele me sa tupu le. It was Thursday night. I'm just going to share it with you. Sa ye se me sa tupu tale valu lo macho ai ile afia feeling. Ma lo macho ile TV. Macho ai and everybody was in the front there. Everybody was in the living room. We were just eating and watching a movie, a family movie. O sa vali mala tu le mo tuta, o sa vali mai ko mo kuka. O e fai ate o fai me ai o ko sa vala ko e luma. O le wala le mako fali fa sangala o le wala. E ele fai ko ale umukuka. Ia male kauna lai luma ngo fala ti te vona I. And then all the kids are right here. O sa vali mai luma. Ko ia lo mai luma lo ke kalongo ia ti vona ai pa lo mo fanga. Fa pela ele se fanga ve mo. Anga le o mai pulu ko kongo fale. O ke le longo fale. O fanga lai pa mai fa. Au whakolol mako whare. Tuck down, everybody went down. Ai kasi afu ala kanga kan mako ainga e whako alu lalo ai le lalo kanga o piuki. E whako tuck down ai kanga lifi lungon me baba aiva. It was scary. Awai kasi pul whanga sa sau konguan me sau kua I kolum kuka. Ai ango kuku o ke lave ai sawa alu kau le sili kasi pul fanga sa sau ile pikolanga no foi ti vono anga le ile railing o le ale mako fale e ulu mal pulu le kongo le fale la veki vonga ma ngo fora le ponga kanya ia se mako ainga o ma fawa pe fofkai le kulong pui nga. Thank you for people that are praying for families. Because you never know what's going to go through. You never know what's going on in the outside there. Ia fa ftai le tuo no to no fo chalo ile sunga fa fenga inga male au fanga ringa ile tuina tu pe wa inga lotu I to chalo sanga ia fia. Ese male Taua ina amen. Ile fa ftai le tuo no le ono no pui ma. Malona lo fa malonga le ono o me foi sa tupu o no foi la fino por me lo que I ka me ki pe le ai pa sa fa ma fan fona ina la valo lo o to no foi mo ma fa wow God is good. Leo fai tau foi le famalo se mo leo va ai eu matsa. Yes, I seen it. What God has done in my life, I seen that too. And that's what I always say to myself. I will never do anything to let myself go back out to that world. Never. Ono va ai eu matsa. Me sa fai le tu lo langa. Tonu lo wainga. Iona famanianga. Tonu lo wainga. Me o mawe whaia. So I always trust in the Lord. Whatever that goes through, trust in the Lord. Amen. Let God fight your battles. Amen. Ele só foi isso.